le mensonge, le possible, le probable et le songe. À présent, une lune nouvelle. Mais qu'elle me semble lente à décroître cette ancienne lune. Elle retarde mes désirs. Le jour sera vite englouti dans la nuit. La nuit fera vite passer le temps en rêve. Et la lune, pareil à un arc d'argent, nouvellement tendu vers le ciel, contemplera la nuit de nos festivités. Je pense à toutes les possibilités de la nuit. Une main posée sur une autre, voisine, sans le faire exprès, les épaules qui se rencontrent. C'est difficile de retrouver les choses la nuit, c'est vrai. Un petit mot glissé dans une poche. Tu vas venir? Je sais pas. Tu viendras? J'en sais rien. Je dis pas oui. Je dis pas non. Je sais pas. Ajoutez à ça l'impression que la nuit ne finira plus, que les rêves vont continuer. Impression. Drôle de mot. Impression de la nuit. Tous ces astres qui continuent de tourner, la petite organisation du ciel, et qui nous regardent. Et on fait quoi? De toute façon, dans les théâtres, il fait nuit à n'importe quelle heure. On fait venir les gens et c'est la pleine journée. Et il fait soleil dehors. C'est le mois de juin, disons. Il fait soleil et les gens, ils entrent. Et c'est la nuit, à l'intérieur. Une nuit différente. Une nuit où tout est possible. Même le plus beau, même le pire. À présent, Benvolita, notre heure nuptiale s'approche à grands pas. 4 jours heureux vont apporter de lune nouvelle. Oh, et comme elle me semble lente à décroître cette ancienne lune, elle retarde mes désirs. 4 jours feront vite passer la nuit. 4 nuits seront vite englouties. Et alors, la lune, pareil à un arc d'argent, contemplera la nuit de nos festivités. Moi aussi, je divague, admirant ses qualités à lui. Il ne veut pas savoir ce que tous savent excepté lui. Et de même qu'il divague, admirant les yeux d'Hermia, moi aussi, je divague, admirant ses qualités à lui. Eh bien, mon amour, pourquoi votre joue est-elle si pâle? Comment se fait-il que les roses y fanent si vite? Peut-être, faute de pluie, que la tempête de mes yeux pourrait bien faire couler en abondance.
Hélas, dans tout ce que j'ai pu lire, l'amour véritable n'a jamais eu un cours facile. Mais ou bien, c'était la différence de sang. En contrariété, être trop haut pour être assujetti à plus bas que soi. Ou bien la greffe prenait mal, à cause d'un écart d'âge. Malheur, être trop vieux pour être engagé à plus jeune. Ou bien, tout dépendait du choix des parents. Ou enfer, choisir l'amour par les yeux d'un autre. Ou, quand il y avait affinité dans le choix, la guerre, la mort ou la maladie assiégeait l'amour, le rendant éphémère comme un son, fugitif comme une ombre, court comme un rêve, bref, comme l'éclair dans la nuit charbonneuse qui, dans un accès de fureur, dévoile et le ciel et la terre. Avant qu'un homme ait pu dire « Regardez !» les mâchoires des ténèbres le dévorent. Si vite, ce qui brille en arrive à sa ruine. Alors, si tous les amants véritables ont toujours été contrariés, ce doit être un arrêt de la destinée. Bon, il y a deux choses difficiles. D'abord, emmener le clair de lune dans une salle. Est-ce que la lune brille ce soir? Un calendrier? Un calendrier. Trouvez-nous le clair de lune. Ensuite, le mur. On ne pourra jamais faire entrer un mur. Pas de clair de lune. Pas le mur. Et le lion? Vous ne pensez pas que le public aura peur du lion? Je le crains. On devrait bien y réfléchir. Amener un lion parmi le public est une chose tout à fait terrifiante. C'est vrai. Il n'y a pas au monde de gibier à plumes plus redoutable que le lion. Nous devrions y réfléchir à deux fois. Ne contourne pas, la reine n'a qu'à attendre. S'allonger un moment. Regardez les zones passées. La reine fait déjà des lignes courtes pour ne pas tomber sur le droit du roi. Mais s'il fait un détour, place les fées, voici Oberon qui vient. Rencontre au clair de lune, orgueilleuse Titania. Quoi? Jaloux Oberon. Reste, rebelle impétueuse. Ne suis-je pas ton seigneur? Alors je dois être ta dame? Pourquoi es-tu ici? De retour des confins les plus reculés de l'Inde? Si ce n'est bien sûr parce que la trépidante Amazone à Thésée doit être mariée et que vous venez donner alors les joies et prospérité? Comment peux-tu avoir le front, Titania, de blâmer mon crédit auprès d'Hippolyta, sachant que je sais ton amour pour Thésée? Voilà les inventions que forge la jalousie. Corriger cela dépend de vous.
Sortez. Si tu m'aimes, échappe-toi de la maison de ton père, demain soir. Et dans ce bois, je t'attendrai. Mon bon Lisandre, je te jure par l'arc le plus puissant de Cupidon, à cet endroit que tu m'as désigné, demain fidèlement je te retrouverai. Qu'à ta promesse, Valère. Regarde, voici venir Elena. Belle Elena? Où allez-vous? Vous m'appelez belle? Retirez ce mot belle. Démétrius aime votre beauté. Oh, heureuse belle, la maladie est contagieuse. Oh, si le charme était aussi, je voudrais attraper le vôtre, belle Hermia, avant d'être partie. Mon oreille attraperait votre voix, mon œil votre œil, ma langue attraperait la douce mélodie de votre langue. Si le monde était à moi, Démétrius excepté, le reste je vous donnerais pour être en vous transfiguré. Oh, apprenez-moi comment vous regardez, et avec quel art vous gouvernez les battements du cœur de Démétrius. Je fronce les sourcils, pourtant il m'aime toujours. Oh, si à mes sourires vos sourcils voulaient bien m'enseigner ce tour. Je lui donne des malédictions, pourtant il me donne de l'amour. Oh, si mes prières pouvaient éveiller la même affection. Plus je le hais, plus il me poursuit. Plus je l'aime, plus il me hait. Sa folie, Elena, n'est pas de ma faute. C'est celle de votre beauté, que n'est-ce la faute de la mienne? Courage, il ne verra plus mon visage. Lisandre et moi voulons fuir cet endroit. Par les portes d'Athènes, nous avons projeté de nous sauver. Adieu de ce compagne de jeu, prie pour nous. Et que la chance bienveillante t'accorde ton Démétrius. Tiens parole, Lisandre. Il faut priver nos yeux jusqu'à demain minuit du pain des amoureux. Je tiendrai parole, mon Hermia. Elena, adieu. Que Démétrius vous idolâtre autant que vous l'idolâtrez. Excusez-moi, je me permets. Ce n'est pas que j'ai beaucoup à dire, et d'ailleurs, ce sera court. Mais c'est que vous voyez, le songe d'une nuit d'été, Midsummer's Night's Dream, ça fait rêver un titre pareil, c'est vrai. Mais ça aurait pu s'appeler Il n'y a rien de pire que de tomber amoureux. Je veux dire, quelle angoisse cette pièce! J'explique. Elena aime Démétrius, mais Démétrius, lui, n'aime pas Elena. Démétrius, lui, aime Hermia. Du coup, Hermia n'aime pas Démétrius, Hermia aime Lysandre. Mais Lysandre, lui, n'aime pas Elena. Lysandre, lui, aime Démétrius. Non. Démétrius aime Elena, qui n'aime pas Hermia, qui aime Lysandre, qui aime Titania, qui aime Oberon, qui aime Puck, qui aime la forêt, qui aime les oiseaux, qui aime les oiseaux. Pas. Où sont Lysandre et la belle Hermia? Je veux tuer l'un, l'autre me tue. Tu m'as dit qu'ils s'étaient enfuis dans ce bois, et me voici, aux abois, dans ce bois, parce que je ne peux pas retrouver mon Hermia. Pars, va-t'en et ne me suis plus. Vous m'attirez, mon cœur dur, mais pourtant ce n'est pas du fer que vous attirez, car mon cœur est franc comme l'acier. Perdez votre pouvoir d'attirer, et je n'aurai plus le pouvoir de vous suivre. Est-ce que je cherche à vous séduire? Est-ce que je vous parle gentiment? Ou est-ce que je ne vous dis pas avec la plus grande franchise que je ne vous aime pas et ne peux pas vous aimer? Et moi je ne vous en aime que davantage. Je suis votre épagnole, et Démétrius, plus vous me battez, plus je me couche à vos pieds. Traitez-moi seulement comme votre épagnole.
Repoussez-moi, frappez-moi, méprisez-moi, abandonnez-moi. Seulement permettez-moi, tout indigne que je sois, de vous suivre. Quelle place plus humble puis-je demander dans votre amour? Une place pourtant que j'estime hautement, que celle d'être traité comme vous traitez votre chien. Ne tente pas la haine de mon esprit, car je suis malade quand je te vois. Et moi, je suis malade quand je ne te vois pas. C'est trop compromettre votre pudeur que de quitter la ville et de vous livrer aux mains de quelqu'un qui ne vous aime pas. Votre vertu est ma sauvegarde. Grâce à elle, ce n'est pas la nuit lorsque je vois votre visage. Et dans ce bois, ce n'est pas non plus le monde qui manque. Car vous êtes à mes yeux le monde entier. Comment pourrait-on dire que je suis seule quand le monde entier est là pour me regarder? Je ne veux plus supporter tes paroles. Laisse-moi partir. Ou si tu me suis, sois assuré que je te ferai outrage dans ce bois. Hélas, au temple, à la ville, à la campagne, vous me faites outrage. Ah, Démétrius, vos affronts jettent l'opprobre sur mon sexe. Je te suivrai et ferai un ciel de l'enfer, en mourant de la main que j'aime tant. As-tu la fleur? Oui. La voici. Donne-moi la fleur. Tu ne veux pas? Donne. Au milieu des arbres, c'est là que Titania dort, quand elle n'est pas avec moi. Les yeux fermés. Les yeux fermés, Titania sur un sommeil où je ne suis pas. La magie de cette fleur qui peut vous faire aimer n'importe quelle femme, homme ou monstre. J'en mettrai sur le visage endormi de Titania. Et à son réveil, elle sera toute en amour pour Un monstre. Et le reste? le reste, pour ce petit Athénien qui ne sait pas aimer cette femme qui le regarde tant. Occupe-t'en. Je retourne auprès de ma reine. Ce sera fait. Salut, mortel. Salut. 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 Je demande pardon à votre seigneurie, de tout mon cœur. Le nom de votre seigneurie? Toile d'araignée. Je serais heureux de faire plus ample connaissance avec vous, monsieur Toile d'Araignée. Si je me coupe le doigt, je prendrai la liberté de faire appel à vous. Votre nom, honnête gentilhomme? Fleur des Pois. Je vous en prie, présentez mes respects à Madame Gousse, votre mère, et Monsieur Gosse, votre père. Cher monsieur Fleur des Pois, je serais bien heureux de faire plus ample connaissance avec vous également. Votre nom, je vous en supplie, monsieur. Graine de moutarde. Cher monsieur Graine de Moutarde, je connais bien là votre souffrance. Ce géant et ce lâche de roast beef a dévoré bien des gentilshommes de votre maison. Je vous assure, votre famille m'a déjà fait venir bien des larmes aux yeux. Cher monsieur Graine de Moutarde, je serais heureux de faire plus ample connaissance avec vous.
Reposons-nous, Hermia, si vous le trouvez bon. Et attendons le réconfort du jour. Soit, Lysandre. Trouvez-vous un lit? Moi, je reposerai ma tête sur ce tapis. Un même gazon nous servira d'oreiller à tous deux. Un seul cœur, un seul lit. Deux âmes, une seule fois. Non, mon Lysandre. Pour l'amour de moi, mon chéri, ne vous couchez pas si près, étendez-vous plus loin. Oh, ma douce, comprenez bien le sens de mon innocence. Quand on parle des amoureux, c'est à l'amour d'interpréter le sens. Je veux dire que mon cœur au vôtre est si bien lié. Tous deux ne font qu'un seul cœur, deux âmes enchaînées par un serment. Ainsi, deux âmes et une seule foi. Aussi, ne me refusez pas un lit à vos côtés. En me serrant près de vous, Hermia, je ne romps pas mon serment. Maudites sont mes manières et ma fierté, si Hermia voulait dire que Lysandre rompait son serment. Mais, tendre amie, par amour et par courtoisie, étendez-vous plus loin, par pudeur. Une certaine distance doit séparer un jeune homme vertueux et une vierge. Restez donc à l'écart. Et bonne nuit, tendre amie. Que ton amour ne change pas avant la fin de ta tendre vie. Et que ma vie finisse quand finira ma fidélité. Voici mon lit. Que le sommeil t'accorde tout son repos. Que la moitié de ce souhait ferme les yeux de celui qui l'a exprimé. Comme certains sont plus heureux que d'autres. On pense, dans Athènes, que je suis aussi belle qu'elle. Mais qu'importe, Démétrius ne le pense pas. Il ne veut pas savoir ce que tout seul excepté lui. Et de même qu'il divague, admirant les yeux d'Hermia, moi aussi je divague, admirant ses qualités à lui. Ces choses, basses et viles, exemptes de beauté. L'amour peut leur donner forme et dignité. L'amour ne voit pas avec les yeux, mais avec la pensée.
Je t'en prie, tendre mortel, chante encore. Mon oreille est enamourée de ta voix. Mon œil est captif de ta forme. Et le pouvoir de ta beauté m'entraîne, dès le premier regard, à te dire, à te jurer que je t'aime. Tu es aussi spirituel que tu es beau. Ne désire pas quitter ce bois. Que tu le veuilles ou non, ici tu resteras. Mon esprit est d'un rang peu ordinaire. L'été est au service de mon empire et je t'aime. Aussi, viens avec moi. Viens. Approche. Il n'y a pas de monstre qui tienne. Il n'y a pas de monstre qui tienne quand Oberon me délaisse et que toi, tu me regardes. Viens. Approche encore. Les amours sont étonnantes. Elles nous décident, nous abandonnent. Viens. Ça ne tient qu'à un rêve. Là, alors là, pas possible. J'y crois pas. C'est Tom. Pas tout à fait. Cet âne, pas complètement. Un monstre. Et qui bouge. Miomi. Et elle, amoureuse. J'y crois pas. Le monstre, c'est monstrueux. Terriblement. Tombé en amour pour... On dirait bien. Il semblerait, pas tout à fait quand même. Et pourtant, pas complètement, non. Si Évident. la reine, ma maîtresse, est amoureuse, complètement amoureuse D'un monstre. À présent, belle Hippolyta, notre heure nuptiale s'avance à grands pas. 4 jours heureux vont apporter une lune nouvelle. Mais comme elle me semble lente à décroître, cette ancienne lune, elle retarde mes désirs. 4 jours seront vite engloutis dans la nuit. 4 nuits feront vite passer le temps en rêve. Et alors, la lune, pareil à un arc d'argent, nouvellement tendu dans le ciel, contemplera la vie de nos festivités.
très belle œuvre, je vous assure. Et drôle. Ça va demander des larmes pour bien jouer ça. Si je le fais, que le public prenne garde à ses yeux. Je vais soulever des orages. Je vais gémir comme il le faut. Pourtant, mon penchant, c'est surtout les rôles de tyran, les rôles à beugler, à brailler, à tout faire éclater. Les fracassants rocs et les frissonnants chocs briseront d'un choc les portes des blocs.